Syalom. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na hupalangi goarna on. Amin. Nunga hehe Tuhan i, nunga tutu hehe Ibana. Alai nunga tinantian ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Batu naung binolongkon ni tanggi bagas i, i ma gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahowa do i, halongangan do i dianggo di matanta. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditalun Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamateanMi. Ala disondangi Ho do tanganMi, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonMi. Ndang holan be na biar hami mida hamatean. Ai Ho do ulunami, ruas ni ulu hami, dipasaut Ho do hami sian haholongon tu hatubuan, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungMu. Amen. 10, ayat 9 sahat tu ayat 10, songon hata na disi. Ai malua ma ho, molo diparhatopot hata ni Tuhan Jesus i. Huhut dihaporseai roham, nang dipalehe Debata Ibana sian angka na mate. Ai roha i do porsea asa tu hatigoran, pamangan dohot mangkatindangkon asa tu haluaon. I do sahatna, antong rap mangido ma hita tu Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, mangulahon ma hata-Mu. Amin. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang. Ho do na patumpahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhite Anakmu, haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangisangkon dosanami. Sai sahat ma hami tu bagasan ni rohanami hasesaan ni dosanami. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha partuduon. Asa hupasahat hami nang tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Balga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Humongkop hita gabe dosa ugama na so tumanda dosa dibahen di Debata. Asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Minggu ari sadari i, didohot si Maria Magdalena, dohot si Maria ni si Jakobus, rap dohot si Salome, ma mardalan-dalan ni Emmaus, laho manginangi bangkena. Jadi mansai sogot di ari parjolo tu sabat i, laho ma nasida tu hamagoan i, di na minsar mataniari. Masipadoan nasida, ise ma mangilang babi i di hita sian bara pintu ni tanoman i? Mamereng opat ni nasida, diida ma hangoluan babi i, ai ala situtu do i. Dibongoti nasida ma tanoman i, gabe diida ma di sahalak taluak na marlenan-lenan umbul, tungkas siamun, jadi mabiar situtu ma nasida. Alai ninna dompak nasida, unang ma hamu mabiar, di ulu hamu do Jesus na sian Nasaret, naung diparsilangkon, nunga hehe Ibana, ndang dison Ibana, ida hamu ma hinan pameangna. Laho ma hamuna, paboa hamu ma tu angka siseanna dohot tu si Petrus, joloanna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna Ibana songon naung didok hian tu hamu. Dung i tobang nasida mangolu sian tanoman i, laos angka dohot nasida di tanoman i. Jadi ndang adong dipaboa nasida ise-ise, ai na tabuat do roha nasida. I do na sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na satudosan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, margoar si Johannes Bonar. I do Tuhanta na mangalului nagori, na pamuhun si Pilatus, na marhata-hata di Debata Jahowa nasida, na mulak tu nagori, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, na hundul sian Debata Jahowa, Ama i na pargogo na satudosan i. Disi ma ibana manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria haulion na marsiamun angka na badia, dohot siamun dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu songon dia ni halak na mate. Dohot Tu Debata Jahowa Amanami, na marlas ni roha do hami nuaeng dison, ala naung diparadehon di hami haluaon dohot hatuaon, gabe diungkap Ho dalan tu banua ginjang, di inganan ni angka na porsea di Ho. Nang marpansamotan hami dohot Ho marhitehite hataM na badia i, pangkulingi ma hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manangilangi do hami di ruas kuria. Amin. Selamat Paskah ma di hita. Hata ni Debata na gabe tumpak jamita di las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma di parningotan di ari haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, na tarsurat di buku ni panurirang Jesaya, bindu 25, mamungka ma i sian ayat 6 sahat tu ayat 9. Hujaha ma di tongatonganta, laos tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Jadi padirion ni Jahowa Zebaot ma di saluhutna bangso, sada haroan di dolok on, haroan na talamis, haroan ni haroan sintuak anggur naung leleng, sian sipanganon na hodal, sian angka anggur na galia na pitar. Dung i pasisihonna ma di dolok on hirehire na hinungkuphon tu saluhut angka bangso, dohot pangkungkupi na hinungkuphon tu saluhut angka parbegu. Bondutonna ma hamatean salelenglelengna, haposan ni Jahowa ma, haposan ni Tuhan Jahowa ma iluilu sian nasa bohi, jala padaoonna ma haramunon ni bangso di sandokna on, ai nunga Jahowa mandok i. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasada i, ida ma, on do Debatanta na tahaposi, na mangurupi hita, dison do Jahowa na tahaposi, marolopolop ma hita, jala marlas ni roha, ida hatuaonna i. I do anggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, topik ni minggunta di bagasan sadari on nangkin didok, marlas ni roha mida hatuaonna i, bersukacita karena keselamatan. Amanami, inanami, songon i ianakhonnami naposo bulung, sadari on na marpesta do hita, i ma di ari haheheon ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Jala ganup hita, mulai sian ari Jumat sahat tu bagasan sadari on dohot marsogot, molo pajumpang hita dohot angka donganta, sai tadok do selamat Paskah. Molo dihatahon hata selamat di pardalanan ni ngolunta, marragam arti ni hata selamat. Boi selamat ma di ho, ala naung simpul sikola. Boi selamat ma di ho, ala naung sidung hamu panen. Boi selamat ma di ho, ala gabe do jamilam, dohot ragam angka na asing. Jala molo tontu angka las ni roha di pardalanan ni ngolu ni sada-sada jolma, boi do tarpatupa nasida angka na uli na denggan patuduhon ni las ni rohana di na mandok selamat nangkinan i. Jala molo di hita halak Batak, na jotjotan tadokhon molo selamat sian parmaraan. Dipatudu do disi angka sipanganon didok naeng na hupauma asa mulak tondi tu badan. Berarti molo adong sada-sada parmaraan di tonga-tonga ni hajolmaon, ndang disi tondina. Akhirna dibaen ma selamat ma di ho sian parmaraan. Antong tapatupa pangatupaon asa mulak tondi tu badan, ninna. Marragam rencana dohot tujuan ni angka jolma na pasahathon angka hata selamat tu saluhut hita di tonga-tonga ni portibi on. Laos songon i ma nang di minggunta di bagasan sadari on. Selamat Paskah ma di hita saluhutna ninna hita tu angka donganta, alani aha? Ala naung hehe Tuhanta Tuhan Jesus sian na mate, nunga ditaluhon hamatean i. Tatangiangkon ma pelean na tapapungu on tu jolo ni Debata, tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite di Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, Amanami jala parasi roha, mauliate ma rohanami jala pujionnami Ho. Ala naung ditubuhon Ho hami panduahalihon sian godang ni asi ni roham tu panghirimon na mangolu marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Nunga gabe sipalua jala sipangolu AnakMi di hami. Jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami, sihuthononnami. Na marlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheonna i. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua tolu. Ndang mabiar be hami mida hamatean dohot sorokna, ai nunga monang Tuhannami. Ulubahan na gogo i, Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Alani i, umbahen pangido hami, sai asi ma roham, patogu ma haporseaonnami maniop barita na uli, asa unang ganggu rohanami di na hubotos hami hamatean i. Sai sungguli ma rohanami dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami sian parrohaon na buruk i, asa tarulahon hami parage na imbaru. Sai pasupasu ma huriam dohot parbarita na uli na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, asa lam tarsunggul angka na pede tu roha jala hehe sian dosanami. Sai papos rohanami manghaporseai naung mardame jala mardomu hami tu Ho, ala ni pardengganan na pinatupa ni AnakMu. Sai pasabar jala pamalum ma rohanami. Tompa ma roha na ias dohot tondi na masihol di bagasan hami, asa tarhajongjonghon hami naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sai sungguli ma panghirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami marningot angka dongannami naung jumolo ni alami, jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasiangan on. Sai apuli ma angka na matean, na dao, na pogos, na so marina, angka na mabalu, dohot angka na malungun tu banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu pundit nami.